Мақпал Исабекова демалып жүріп жұмыс істейтіндердің қатарында. Жуырда Бекеш Гоа аралына барып, күнге қыздырынып, одан қалды бейнебаян түсіріп қайтқан. Жаңалықтар бар. Негізі мен жаңа ғана Гоадан қайтып келдім. Ол жерде клип түсірдік, жаңа бейнебаян, жаңа әнге. Ол ән енді менің жоспарымша бірінші наурызда шығуы керек. Егер бәрі дұрыс болып жатса, бұйырса шығады. Сымбатты дене бітімін видео арқылы көрсетіп мақтанып тұратын Мақпал бұл жолғы бейнебаянның сюжеті жайлы ләммим демеді. Ал әннің әуенін Айыр Қалпақты сазгерден сатып алыпты. Ол әннің авторы жаңағы қырғыз әншісі Мирбек Атабеков. Өзі жазып, жаңа өзі менімен бірге студияда жұмыс істеген. Бірінші рет жұмыс істеп отырмыз да, сондықтан маған тәжірибе ретінде қызық болды. Енді ол да көңілі қалған жоқ шығар деген үміттемін. Көресіздер, бағасын бересіздер. Мақпал Исабекованың кезекті жаңа бейнебаянын көктем шыға салысымен тамашалауға болады.